Exodus bungsom lesagi Mosi intu gizongin swangpi asat huan Israel swante omkhom sin gamdai akipan in azinwa topa thupiak bang a azin nungun refidim a apwaninu akai u huchin mite adia don ding tu ya omke hwai zakin mite Mosi to akinawa kadon dingu tuihon pia in achiwa huan Mosin akyangwa bangdinga hon kinakpi nahiwa bangdinga topa ze nahiwa achia huchin mite la tuidu in hwaya adangu ataka huan mite Mosi tunga aphunwa dangtak na a kole katate ule kagante u hon thatdinga bangdinga aigupta gama kipan hon lahya na hya achiwa huan Mosi topa kyanga akapa hyai mite tunga bangkahi dia swanga hon deng lumdingin mansa phyali na omu achia huan topan Mosi kyanga mite ma a paizelin la Israel upate tonpi in lui na sat na chiang na hutin toy in la pai in ngai in horep a swangpi tunga hwai laya na ma kadingding huchin swangpi na sat dinga hwai akipanin tui ahong pot kheding miten adon the na dingun achi a huchin Israel upate muin huchibangin Mosin ahi ta hi huan amun minin masa le Meriba achi hi Israel swante salna le topa zeeta ilakwa topa omhia omlo chia again ziakun Refidim a Amalek in ananna huchi lain Amalek ahongkwan a Refidim a Israel te to ahongkido u huan Mosin Joshua kyanga mi hontel hyain la pot hyani in Amalek kidoding jingchang in kahuta pathian chiang toy in tangvu ma kadingding achi a huchi bangin Mosi in akyanga again bangin Joshua in ahi a Amalek adowa Mosi aron lehur tangvu ma aho to ta u huan hichi ahi a Mosi in ahut azan to chiangin Israel te hatwa ahut ahyak suk chiangin Amalek ahat hi himale Mosi hut agika huchi in swang alawa anwaya akoyu hwai tunga ama atu hi huchi in aron lehur in ahut adop to sak u khat khat lampanga adang lampanga huchi in nitum matan akhutte apangzo hi huchi in Joshua in Amalek le amite anam saw hyamin azota hi huan topan Mosi kyanga thegi gen na dingin hyai lai bu a gel in huan Joshua bila gen nonin wanwaya kipan Amalek thegi ge na ka koi mang sip sip ding a hi ziakin achi hi huchi in Mosi in maitam ado a aminin Jehovah nisi achi akhanga topan Amalek to kidona ane ding thu a topa akichiam ziakin achi ziakin Exodus bungsom legiat Jethro ve na le Mosi ahasot na Jethro Midian siampu Mosi sungpan Mosi ading le ami Israel te adinga pathianin ahi teng le Aigupta gama kipana topan Israel te api hyagdan azak lai in hwai lain Jethro Mosi sungpan Zipora Mosi zi asol kik nungin ala a Zipora tapa ni te to hwai ni laka khat min garsom ahi milma gama mihwal kanahi a achi ziakin huan adang min Eliezer ahi kapa pathian hon panpi pa ahi a Faro namsaw a kipana ahon tatkyak ziakin achi hi huchi in Jethro Mosi sungpa atapa te le azito gamdaya Mosi kyanga ahongwa pathian tang a apwanin kai namuna huan Mosi kyanga keina sungpa Jethro na kyanga kahong nazile akyanga atapa ni te to achi a huchi in Mosi asungpa don dingin apot hya a akwan ama atopa bangnachi uhyam chi in akidongwa huan puanin sunga alu tu hi huchi in Mosi in asungpa Faro tungle Aigupta te tung a Israel te ziaka topa thilhi teng le lampia haksatna atungwa hongtung teng le hwaite akipan topan atathyak dan te ahil hi huan Aigupta te huta kipan a atathyak Israel te tunga topan ahi hoina teng ziakin Jethro in nuam asahi huan Jethro in Aigupta te huta kipan le Faro huta kipan a hon tan khipa Aigupta te hut noi a kipan a mi te tan khipa topan nuam sahian tu in pathian te teng sangin topa athupi zo chi kathei kisathei taka ahi na thilwa ama hwaite tunga a omziakin achi a huchin Jethro Mosi sungpan halmang thillat le kithoina te pathian adingin alan a
Huchin Aaron ahong Israel te upa te ting to pathian ma Mosi sungpa to tangho ne dingin ahongu. Huan hichi ahi azingin Mosi mi te vai hom dingin atu Huchin mi te jing sanga ki pan ni taklam tanin Mosi kya nga adingu. Huchi Mosi sungpan mi te kya nga ahi teng amuin. Mi te kya nga hiay thil na hi bang ahya. Tang tut na chia bangdia jing sanga ki pan ni taklam tana mi te na kyang adingu ahya. Achi Mosi in asungpa kya nga pathian tan chin dongdi nga mi te ahong zia kun thu anei chiangun ka kya nga ahongwa khatle adang ki kala vai ka homa pathian thu se te le adan te ka thei sakhi achi hi Huan Mosi sungpan akya nga na thil hi ahoi ke na se go ma ding nang le na kya nga hiai mi te na nga ding in hiai thil agitwa ziakin nang kya in na hi thei ke hi tu in ka ngai hia in ka hon thu hil ding hi Huan na kya nga pathian ding pathian lama mi te ading hi in pathian kya nga azyak te na tu thei na ding in thu se te le dan te amau na chil dia apai na ding lamu na en sak dia ana sep dingu to Huailo min mi te akipanin mi hi thei pathian ki takdan siam te thu tak mi te en na hote na tel heding huchibang te atungwa na koi ding sang tampi vai hom te za tampi vai hom te som nga tampi vai hom te le som tampi te vai hom te hiding in Huan hun tengin mi te vai hom saku hen Huan hichi ahiding thulian chiteng nang kyang atun dingwa thuneu chiteng bel amau angai twa dingu huchin na nga ding in abai lam zu dinga Huan pwagik ahon pwag pi dingu hiai thil na hi huchibang pathianin thu ahon piak le hwai chiangin na pangzo dinga hiai mi te leng lungdamin amunwa apai dingu achi huchin Mosi asungpa o angai heta again teng ahi ta hi Israel te tengtenga ki panin Mosi in mi hi thei te atil hia mi te tunga lutang in abolta sang tampi te vai hom te za tampi te vai hom te som nga tampi te vai hom te le som tampi te vai hom te in Huan hun tengin mi te vai ahom saku thuhak sa te Mosi kya nga atunwa thuneu chikbel amau angai twa huchin Mosi in asungpa apai saka ama gamlama pai veng hi Exodus pungsom lekwa Israel Sinai ahongtung dan piak na ding kisak kholna Aigupta gama kipan Israel swante apai hiak lai akhathum na in hwai ni ma in Sinai gamdai ahongtungu Refidim kipan pot hiai in Sinai gamdai hongtung gamdaya agya kwa huchin hwai laya Israel ten tang mazona pwanin akai ta uhi Huan Mosi pathian kya nga aho towa huchin topan tang akipanin ama asama hichibangin Jacob in kwan pi te kya nga na chidia Israel swante na hilding Aigupta te tunga kahi na mutawa muwal lai kha kontwa keima kyang nge kontut dan hwai zakin tu in ka o naman tak takwa kathukhun na zui tak ule huchin mi te sangin ke dingin no golam dang na hiding lei teng ke ahi zakin Huan ke dingin siam pu te lalgam le nam siang tho na hiding Yai thu te Israel swante kya nga nagyan ding te ahi chi in huchin Mosi ahonga mi te upa te asamsak topan ama apyak yai thu te teng amai mawa alui ta hi Huan mi te tengin kitwakin adongwa topa thugen teng ka hi dingu achita uhi huchi in Mosi in mi te thu topa laka atun non hi huchin topan Mosi kya nga ngayin na kya nga may pi sa in kahong huchia na kya nga thu ka gen chia nga mi ten azak theiwa chiklai peu nang ahon gin tak thei na dingun achi Huan Mosin mi te thu topa ahila Huan topan Mosi kya nga mi te kya nga ho in la tu ni le jingchang adingin amaute siang sakin apuan teu so pu hen ani thumni adingin mansain omuhen la ani thumnia mi te ting mu Sinai tang tunga topa ahong pai subding ziakin Huan mi te kim vela dai na kaidia tanga hoto loadingin pilwangun ahi kele tangkim hoi loadingin pilwangun kwa peu ma tang khoi si saka omnge nge dingu ahi hut peu ma in along ding ahi ke swanga den lupin om zonge nge ding ahi kele ka pilot in sa hiam mi hiam hi zongle ahing ke ding pengkul sot pi agin changin tang ahong to dingu ahi achi hi huchin tanga ki panin mi te kya nga Mosi apai suka Huan apuan teu aso puhi Huan aman mi te kya nga ni thumnia dingin mansain omunla numei na in hongke achi
Huchin ani thumni in jingsangin hichi ahi a vanpi gingte le khopya te tangtunga me pisa pengkul o angai a hongomta a huchin gya buk sunga ommi te tengteng alingta uhi hwan mosin gya buka kipanin mi te pathian to kimudingin ahon pi khya a amau tang noi lama adingu hwan to pa me a tangtunga ahongkum ziakin sinai tang apum khut vekta hi hwan huaya me hu me pi hu bangin atungka a huchin atang pumpi aling zungzung hwan sot pi pengkul o agina angai siam lain mosin thua gen a hwan o in pathian in ama adong hi huchin sinai tang tunga topa ahong paisuka atang vum tunga hwan atang vum tunga topan mosi asam towa mosi aho to hwan topan mosi kyanga paisukin la mi te hilin ending in topa lam ahon phuvang kha un huchin alakwa tampi amang thang khadingu topa kyanga hongpai siam pu te leng ki hi siang tho u hen huchilowin zo atungwa topa apuak sa khading achi hi hwan mosin topa kyanga sinai tanga mi te ahong to thei ke dingu tang kim velin dai kai in la hi siang tho in chi a non hil ziakin achi a hwan topan akyanga pai in kum suk in na hong to ding a nang le aron na kyanga a hi hangin siam pu te le mi te topa kyanga hong ding in hon phuwang ke u hen huchilowin zo amaute tunga apuak za khading achi a huchin mosi mi te kyanga aho suka akyangwa thu again ta hi Exodus bungsomni thupyak somte hwan pathianin hi chia chi in yai thu te tengteng agena keito pa na pathian ai gupta gama kipan koltan na in a kipan a honla hepa kahi keima longal pathian dangte na nei ding a hi ke milim gyal him a hi ke le tungwa na om thil him ke bat pi mong hiam nuai le ya om hiam le nuai a tui sunga om ke bat pi na ki bol ding a hi ke amaute kyanga na kun ding a hi ke ana u leng na sem ding a hi ke keila to pa na pathian mulli that pathian amau ke hun hote khangthum na a le khangli na tan a pa te gi lo na ta te tunga thuk ka hingal a ke hun yi ta ka thupyak te zui te laka sang tampi te kyanga chitna pya ka hi to pa na pathian min na mo gen ding a hi ke amin mo gen ding a hi ke amin mo gen mi la to pan amo lo sak ngal ke ya kholni thei gi ge in tang siang tho ding in niguk na na sem dinga na sep teng na hi ding a hi hangin ani sagi na to pa na pathian kholni a hi hwaya na him na hi ding a hi ke nang na tapa in leng na tanu in leng na sikha pa hiam na sikhanu hiam na ganta hiam na huang sunga om na mi khwal hiam in leng ani gukni in la to pan le van tuipi asungwa om teng abol a ani sagi ni in a khol ngala hoi zekin to pan kholni awal zol a hi siang tho hi nanu le na pa za takin to pa na pathianin ahun pya gama na ni te aso the na dingin twal na that ding a hi ke ang na kom ding a hi ke na gu ding a hi ke na in veng siat na dingin palai taklo na hi ding a hi ke na in veng in na eng ding a hi ke na in veng zi na eng ding a hi ke asikha pa leng asikha nu leng abong tal hiam asabeng tum hiam thil him na in veng a peuma huchin mi tengin van pi ging te khopya te pengkul husa te le tang kang khu amu wa hwan mi ten amu un akiswan wa gamla pia adingu huchin mosi kyanga ka kyangwa thu gen in la kon ngai hedingu a hi hangin pathianin hon ho pi ke hen kasi khadingu achi wa hwan mosin mi te kyanga law keun ama law na namai ma wa a om a na hel lo na dingun pathian no hon enchan ding a hong a hi achi a hwan mi te gamla taka adingwa huchin pathian om namun mial bik bek lama mosi awa painai a dan tuam le thuse tuam hwan to pan mosi kyanga Israel kyanga hichibangin na chiding van akipana no kon hopi namuta u ke to dangka pathian te na bol ke dingwa dangka eng pathian te leng na ki bol sam ke dingu ke ding in leimai tam na bol ding hwaya na hal mang thillat te le na lep na thillat te na belam te le na bong tal te na landing mun teng kamin ka khum na a nang kyanga ka hong dinga ka hon wazol ding swang mai tam na hon bol sakle swang sek a na bol lo ding swang tunga na van zan na lik le na hi bo ta hingala hwailaya na waktan na akimu hyak lo na dingin kamai tama akal bi in na ho to sam ke ding hi
Exodus bungsom ni lekhat dan tuam le thuse tuam huchin hiai te vai hom na amawa na ngak ding te a hiu Hebrew sikha na leile kumguk na asep ding akum sagi na a bangma loin nuam lenin apot heding ama tum a honglu le ama tum in apot heding zi anei a hi le huchin azin ama azui heding apuin zi apyak a tapa te hiam tanu te hiam ane isakle zile ata te apu a ahidingwa ama tum in apot heding sikha in tel taka kapu ka it kazi le kata te ka it nuam lenin kapot hekeding achi le huchin apuin vai hom te kyanga ama apidia kongkhak chianga hiam kongkhak khwam chianga hiam apiding hwan apu in vu nai in abil avut pilot ding huchin aman apuna asiem ton tung ding hwan pasalin atanu sikhanu ding in zwakle sikhapa te bangin apai heke ding ama khampa apu alungkim sakkele atan sak ding hi alaka heltat takin ahi ta chi thein milmak namkyang azwak ding in thuneina aneke hwan atapa dinga akhamle tanute boldan danin ama abol ding hi zidang ane isakle a annek apwansil le akiten naman asuk nyam lo ding hwan atunga hiai thumte ahi kele sumle pai lowin ama nuam lenin apot heding hi si na dinga mi wa peuma si sange nge dinga hi huchin min buk ke hen la pathianin ama akhuta tan hezotale huchi ahi in atai na ding mun ka hon se sak ding hi ahi hangin je hema ama hi lumding in mi a in sakin khang tunga maingal takin hongam tale asi na dingin ama kamai tam a kipanin nalading hi hwan kwa peuma in apa hiam anu hiam wale si sange nge dinga hi hwan kwa peu in mi gu in swagle ahi kele akhuta mu hyakin omle ama si sat nge nge dinga hi hwan kwa pe in apa hiam anu hiam ham sia lo tale si sat nge nge dinga hi hwan mi te ki swalu hen la khatin khat swang in ding hiam akhut tum hiam in tum hen la silowin lupna ngak tale thononin changkhun khun in kholak wagle avopa ahuldia ahun sukbe man apedinga ama adam siang sak sip sip ding hi min asikhapa hiam asikhanu hiam changin wa hen la akhut lum in sile ama gon nge nge dinga hi ahi hangin ni khat hiam ni hiam pai swak le gol lo ding ahi ama sumle pai ahi ziakin mi te ki swal in nume naw ne hi na in ama a kipan in aga pai hia in ahi hangin sia na in zui kele nume nu pasalin atunga achi bangbanga ama gon nge nge ding bai hom ten alep bangwa aliaw dinga hi wan sia na mong in zui tale huchin hinta nga hin apyak dinga hi mitta nga mit ha ta nga ha khut ta nga khut he ta nga he hal tang a hal liam tang a liam pon tang a pon min asikha mithiam asikhanu mithiam suksak in setale amit ziakin nuam len in akha dinga hi hwan asikhapa ha hiam asikhanu ha hiam sukhetale aha ziakin nuam len in ama akha dinga hi bongtalin pasal hiam nume hiam si in sileu huchin bongtal den lup nge nge ding ahi hwan asa nek lo hial ding ahi hangin abongtal nei pen ahul ding ahi hangin huai bongtal amalamin akia phut hat na hitale anei pen kyanga hilsa hi in ama khum takele himale pasal hiam nume hiam na thattale bongtal den lup ding ahia anei pen leng si sak ding ahi atunga dangka sum ki ko ile hwan atunga ki koi peu ahin na tat naman din apeding tapa hiam tanu hiam na nasitale hiai vai hom na bangin atunga hi dinga hi bongtalin sikhapa hiam sikhanu hiam phule apu u kyanga dangka sekel som thum apyak dinga bongtal aden lup dingu ahi pasalin ko khuk bol hen la ahi kele pasalin ko khuk to hen la sin ke hen la hwaya bongtal hiam sabeng tung hiam kele ko khuk nei penin abol hoya amau nei pa kyanga dangka sum apyak ding huchin agan si ama a ahiding mi khat bongtalin midanga hi na hen la sile abongtal hinglai pen azwak dingwa asum aki hom ding u hwan abongtal sipen leng aki hom ding u hi ahi kele amalamin hwai bongtal phut hat ahi chi aki the a anei in akhum ke chi aki the ile bongtal tang a bongtal apyak nge nge ding huchin agan si ama tuam ahi ding ahi Exodus bungsom ni leni dan tuam le thuse tuam min bongtal hiam belam hiam gu in gowin hiam zwak le bongtal khat gu in bongtal nga
belam khat gu in belam li apyak non ding a hi guta in lu ki mu in asi na ding in kivotale ama azia ka si san swa ding a hi ke hi atunga ni swak le ama azia kin si san swa ding a hi bangma ane ke le huchi a hi le aguk tak zia kin ama zwak ding a hi banguk a khuta a hingin tel takin kimule bongtal hi in a hi ke le sabeng tunghiam a hi ke le belam amunni apyak non ding a hi min lo hiam grep hwan hiam nekin om sakin agan lut sakin midang lo a tale ama lo hoina pian le ama grep hwan hoina pian a ki panin ditna abol ding a hi mei hongkang in lingla khongkwang in huchin bu vum te hiam a hi ke le bu ding lai te a hi ke le lo hwain kang se tale ame kha pan ditna abol nge nge ding mina in veng pa kep ding in dangka sum hiam van hiam pe hya hen la hwai mi ina ki pan ki gutale guta akimu le aza ni in pya hen guta akimu kya a hi le in nei pa vai hom te kyang a pi ding a hi a in veng pa van tunga a khut a kha na hiam chi thei ding in tat lek na chi teng teng bongtal thua hiam sabeng tung thua hiam belam thua hiam pwansil thua hiam van mangdan him him hiam wai mi dangin ke ya a hi a chi le alang tuak thu vai hom te ma a tut ding a hi wan vai hom te mo pai pa na in veng pa aza ni apyak ding a hi mi na in veng pa kyanga kep ding in sabeng tung hiam bongtal hiam belam hiam gan him him hiam pe khya hen la si hiam liam hiam hol mang hiam in omin kwa ma in mutake le huchin topa ki cham na amau tigel kala a om ding a in veng pa van tunga a khut a kha ke chi na huchin avan nei pan hwai apom dinga adin ke ding hi ama akipana gu ka a omle hwai bil anei pa kyanga ditna abol dinga hi bo ne nin na om tale huchin the pi ding in hon toy hen la hwan bo ne na om pen adin ke ding hi mi na in veng pa bang hiam le toy hen la liamin hiam sile hwaya anei pa akyanga om ke le adit nge nge dinga hi a hi hangin anei pa akyanga a om le adin ke ding van khel a hi le a khel dia hongoma hi hi khamsa hi lo pasalin nunga khem hen la lupi le azi dinga ane nge nge dinga hi anu mei pan akyanga pyak nyal bilbel le nunga syang thote man dungzuin suma pe ding nu mei mi thial doi toy a hin na phal ding a hi ke ganta lupi peuma si sang nge nge dinga hi topa kyanga kya lo nga pathian him him kyanga ki thoi pe ma siat gam sat dinga hi mi khwal na subai hiam nanwai sa hiam dinga hi ke hi ai gupta gama mi khwal na hi tak sia kun mei thai hiam naw pang panei lo hiam na hi gen thei dingu a hi ke bang chi pe wa amau na hi gen thei saka ka kyanga aka pe ma ule aka na u ka ngai hinge nge ding hwan ka thang pai na aso dinga nam sawin no ka hon that ding huchin na ji teu mei thai a hi ding wa na ta teu panei lo a hi dingu na kyang wa om gen thei na mi te laka kwa pe usum na le toy sakle ama adi nga punna bol pa na hi lo ding a atunga punna na bol lo ding a hi kham na dinga na in veng ponsel na lak him him a le ni atumin akyanga na papyak non dinga hi hoila aki hu na sun a hinga la avun adi nga apwan sil a hi bangin ai mudia hwan hi chia hi dinga ka kyanga aka chiangin a o ka zading he pi the ka hi ziakin pathian te na ko ding a hi ke a na mi te vai hom mi leng na ham sia ding a hi ke hi na theimin masa te na wai ina pan landing in na zekai ding a hi ke na tapa te laka piang masapen ke non piak ding a hi huchibang ma in na bongtal te laka leng na hi ding na belam te laka nisagi sung api kyanga a omding nigyat nia ke non piak ding a hi hwan ke ding in mi syang tho te na hi ding wa gamla ka gamsa tha sa him him na nek lo dingu uite kyanga na pai dingu Exodus bungsom ni lethum dan tuam tuam le thu se tuam tuam thu tut zwaw na ngai to adinga hi ke theipi diktat lo hi ding in gilo te to na khut koi ken gilo hi ding in mi pi na zui ding a hi ke vai hom na kai koi ding in tampi nung zui ding in apan na wa thu na gen ding a hi sam ke mi gen thei leng apan na a na de sak ding a hi ke na melma bong tal hiam sabeng tung hiam atai mang na to le akyanga na koi non nge nge ding a hi ama nang hon hwa sabeng tung avan puak noya lum namua ama panpi a ule ama na panpi te te ding a hi apan na a namigen thei vai hom na na he koi ding a hi ke thil tak lo a kipan a gamla pi a om in hwan
mi siang te le mi dik te that ken gilo te siam katan sak lo ding ziakin huchin thilpiak nala ding a hi ke thilpiakin mi pilte mit atosak a mi dik tat te thu te akai koi ziakin hwailowin mi khwal nan wai sia ding a hi ke mi khwal lungtang na thei ziakin aigupta gama mi khwalin na omu chi thein hwan kumguk nagam a chi na tu dia hwaya ga te nala khom ding himale akum sagi na om sakin ken a na khol sak ding a hi na mi te laka gen thei ten anek thei na dingun hwan anu chiat pe u gam laksa ten ane dingu uchi bangma in na grape hwan le na olive hwan tunga na hi ding hi niguk na sem dinga ani sagi ni in na holding na bong talle na sabeng tung a kholwa na sikha tapa le mi khwal a hal hwai the na dingun huchi in na kyanga ka gen thil teng teng a na ngen tel the na dingin hwan pathian dang te min gen ken la na kam a ki panin lengza kinom sakken kum khat sungin kalaka an kwang lui na thumve na bolding tang ho silngo so lo an kwang lui na zui ding kun thupyak bangin abip kha a hun se sa in nisagi sung tang ho silngo so lo na ne ding hwaya aigupta akipana na hongpai ziakin hwan kama a kwama khutwa ka ahong kilat dingu ahike hwan poltak an kwang luina na sep gimna ga te lowa na tu hwan puaklut na an kwang luina lowa kipan a na sep gimna a na puaklut hit chiang a kum to pa kum khat sungin thumve na pasalte tengtengu topa pathian ma a akilat dingu ahi ka ki thoina si santang ho silngo so to nalat ding ahi ke ka ki thoina thaw azing sangchiang tan in a om ding leng ahi ke topa na pathian in a nagam ga masapen pente laka ama sapen te na laglu ding ahi kelno api noi ne lai na tokbai ding ahi ke ngayin lampia nang hon kem ding le kamun bosa a nang hon tun dingin nama a angel kasol hi alaka pilwangin la a o mangin he sakken natat lek na te angai dam lo ding ziakin kamin la ama a nga la himale a o naman taktaka kagen tingting na hi le huchin na melma te tunga melma ka hidinga nang hon do te tunga do mi ka hiding hi ka angel la nama a paidinga amorte hitte paris te kanan te hifte le zebus te laka nanghon pilut ding ka hingala hwan amau te kasat kheding hi apathian te u laka nakun dingu ahike anau leng na sem dingu ahike athil hi bang teu leng na hi dingu ahike ahi hangin amau te na zo siang sip sip dingwa amilim te u na hi zan dim dem dingu hi hwan to pa na pathianu na sem dingwa aman na anne kule na tuido nu ahon walzol ding hi huchin na lakwa ki panin chinat na kalamang ding hi kwama in anaw pangte apai in ahut ke dingu nagam sungwa nani te za kapi chingsak ding hi ke ki tak na nama a kasol dinga nahong tun na mi te ting ting ka hi sefek dinga huchin na melma te teng teng nangkon nungat san sak ding hi hwan nama khwai jan ta kasol dinga hwai in hifte kanante hitte nama a ahol khe ding hi kumkhat sungi namau te nama a kipanin ka hol khe ke ding agam ahong se khadia gamsa na siat na ding in apung khading hi nahong khan a agam na lwa mateng nama a kipanin amau te tom kha kha in ka hol khe ding tuipi sana kipan Philistine te tui pha hialin gamdai a kipan in lui chang pha in nagam gi ka hung ding na khut a agam lwa mi te ka hon pya khyak ding ziakin huchin nama amau te ka hol khe ding hi amau to hiam apathian te u to hiam leng thuhun na bol ding a hi ke hi nagam sunga ateng ding u a hi ke nang katunga ahon hial sak khading u amau te pathian te na seple nanga dinga thang a hi ma ding ziakin Exodus bungsom ni leli mosin mai tam abola tanga a hoto huchin aman mosi kyanga topa kyang lama hong to in nang le aron nadap le abihu le Israel upate laka som sagi te huchin gamla taka ki panin bia un hwan mosi kya topa kyanga ahong paiding himale amau ahong pai nai lo dingu a hi mi te leng amau to a ho to lo dingu a hi achi a hwan mosi ahonga topa thu te le vai hom na ting ting mi te ahil ta hi hwan mi ten o kitwakin adongwa topan achi thu te ting ting ka hi dingu chi in huchin topa thu te ting ting mosi in agela jing sangin bel takina thowa tang hwaya mai tam abola Israel nam somleni dungzui in khwam somleni abol hi huchin topa kyanga bongtala halmang thillat lan lem na thillat bol Israel swante laka tangwalte asolta a hwan mosi in sisan kim khat ala a kwang kum sunga akoi a hwan sisan kim khat mai tam tunga athe hwan thu hun na lai bu ala a mi te zakin asim
huan amau topan achi tengteng ka hi un ka thu mang dingu achiu hi huchi in mosin sisan ala a mi te tunga athe a thu hun na sisan enun hai thu te tengteng thu a topan a hun chi in huchi in mosia ho towa aron nadab le abihu le Israel upate laka som sagi te huan Israel pathian amutau huan a hipek noya Safir swang mantama bol hile kilo ma Israel swante laka upate tunga ahut angake amau leng pathian amutawa anewa adonu huan topan mosi kyanga tanga ka kyanga hong towin la huan huai laya omin huchin swang pek te le dan le thupyak te ka gelsa ka hun peding amau te na sin sakthi na dingin achi huan mosi athowa anasiam joswa leng huchin pathian tanga mosi a ho to ta hi huan upate kyanga Yailaya honanga kunla na kyangwa ka hongpai non matanin huan ngai un aron le hurna ompi uhi mi kwa pe win thubai bang pe hi ding na nei ule ama amau kyanga hong hen achi a huchin mosi tanga a ho towa huan meipi in tanga hu ta hi huan sinai tang tunga topa thupi na a oma huchin meipi in ni guksung a hu hi huan anisagi ni in meipi laka kipanin mosi asamta hi tangvum tunga topa thupi na mu Israel swante mu in meikang mangthei bang a hi huan meipi laka mosi aluta a tanga awa ho to hi huchin mosi tanga ni som li le zan som li awa omta hi